Masha langai mi gaw malu masha n sha sha, nhtoi 40 ya asak hkrung lu ai. Hka n lu ai sha, ntsin n lu ai sha, nhtoi 3 ya asak hkrung nga lu ai. N sa n sa ai sha, manit 8 asak hkrung lu ai. Myit mada shara n nga yang, manit hkum tsun, sakan mi pyi asak hkrung na lam n nga ai. Ngwipyaw ai jahpawt manap ahkying aten hta, KBC mu na online lamang hku na Karai Kasang a mungga hpe madat hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga u ga, ngu na shawng ningnan shakram dat nngai law. Dai hpawt manap anhte rau sha Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la na matu, mungga a chyum ga npawt, chyum daw langai hpe shawng hti na re. Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 8, daw kaji 24 hte 25. Kaning rai nme law, myit mada ai hte anhte hkye hkrang la ai hkam la saga ai. Rai timung, mu lu ai arai hpe myit mada ai ngu ai n rai nga ai. Mu lu ai mahtang hpe kadai myit mada nga a ta? N mu lu ai mahtang hpe myit a mada nga ga yang gaw, anhte dai hpe shakut sharang ai hte a la nga ga ai. Hti lai maw sai chyum mungga hta mahta nna, dai hpawt anhte jawm n-gun la na matu, lata da ai ga baw gaw, Yesu Hkristu sha anhte a myit mada shara ngu ai ga baw rai nga ai. Roma ni kaw shagun dat ai laika hpe, kasa Pawlu gaw, AD 57 hta, Korinhtu mare kaw nga nga ai ahkying aten hta, Roma mare kaw nga ai Karai Kasang hpe kamsham ai Hkristan hpung masha ni hpe shagun ai laika re ai, ngu ai lam hpe chyum shingdu labau hku na mu lu ai hku re. Roma nawku hpung hpe kasa Pawlu de da n rai nga ai. Chyum laika hta gaw Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 1, daw kaji 9 hta, kasa Pawlu gaw Roma mare de shi sa du na matu grai shakut ai rai timung, ban hkum ai lam, dingbai dingna amyu myu a majaw, Roma mare de shi a sasana hkrun lam hkawm ai ahkying aten laman, ndai Roma ni hpe shagun ai laika ka ai ten du hkra, shi Roma mare de n du lu ai, ngu ai lam hpe Chyum laika hta madi madun da ai hku re. Roma mare kaw nawku hpung byin wa lam hpe yu ai shaloi gaw, Hkristan ni hpe zingri zingrat ai majaw, Yesu hpe kamsham ai Hkristan hpung masha ni gaw shara shagu de chyam bra mat wa ai. Ndai zawn re chyam bra mat wa ai kaw, Roma mare kaba kaw mung, kamsham ai Hkristan ni du dep wa majaw, dai kaw nga hpawng chyawm wa nna, nawku hpung byin tai wa ai, ngu ai lam hpe mu lu ai hku re. Roma mare gaw dai ahkying aten hta, grai hkyik hkam ai hte rawt jat galu kaba ai mare kaba langai rai nga ai. Karai Kasang hpe n chye ai shinggyim masha ni hku na gaw, yubak mara hku na e, yubak mara hpe hkrit ai myit n nga ai. Karai Kasang hpe n chye re majaw, mungkan a pyaw hpa lam hta len na matu gaw grai rai nna, ndai gaw pyaw hpa lam hta e len na matu grai htuk manu ai mare kaba langai, shara langai rai taw nga ai, ngu ai lam hpe, dai ahkying ten na masa hpe mu lu ai hku re. Dai majaw ga malai langai pyi pru wa ai. Roma mare kaw du jang, Roma masha zawn, Roma mare kaw nga ai ni zawn, asak hkrung ra ai, shanhte zawn akyang lailen, shanhte a manawt dingsawt hta hkan nang na asak hkrung ra ai, ngu ai ga malai langai pru wa ai hku re. Hpa majaw ta, dai mare kaw nga ai tara maigan ni, Karai Kasang hpe n chye ai ni gaw, pyaw hpa lam, mungkan a pyaw len lam ni law law, Karai Kasang hte nhtan shai hku asak hkrung ai, yubak mara hta lup nga ai, ndai mabyin masa hta Hkristan langai hku asak hkrung na matu, grai rai na e, ndai shakut shaja ra ai, Karai Kasang hpe kamhpa manoi manat ra lam ni hpe ndai kaw mu lu ai hku re. Dai ni anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni mung, anhte tara maigan ni a lapran hta asak hkrung ai shaloi gaw, agung alau lam ni law law anhte hkrum hkra chye ai. Mungkan a ra marin ai lam ni, mungkan a pyaw hpa lam ni gaw, dai ni Karai Kasang hpe n chye ai tara maigan ni a lapran hta anhte Hkristan ni asak hkrung ai shaloi gaw, ndai lam ni hpe anhte hkrum hkra chye nga ai. Dai ni Karai Kasang hpan da ai mungkan gaw lani hte lani hten za, hten run taw nga lam hpe anhte mu lu nga ai. Anhte Hkristan ni gaw ndai zawn re hten za nga ai mungkan hta, anhte a makau grup yin hta, hten run nga ai ning re makau grup yin hta, anhte gaw madai let, asak hkrung ra nga ga ai. Shawng lam myit mada shara n nga ai zawn re ai lam ni gaw, anhte hpe wang shinggrup da nga ai. Dai ni na anhte a asak hkrung lam hta, Myen mungdan kata n nga, maigan mungdan shara shagu kaw anhte nga pra ai shaloi, anhte nga ai makau grup yin, anhte nga ai mungdan kata, anhte a mung masa lam, anhte a hpaji lam ni, anhte a sut masa lam ni, lam magup nga sat nga sa lam magup hta, shani shagu na asak hkrung lam hta, anhte gaw hkrit tsang ra ai galoi mung, hten run nga ai, ai rawn lai hten za nga ai lam ni gaw, anhte makau grup yin hta wang shinggrup da nga ai. Dai majaw, myit mada shara n nga ai zawn rai nna, asak hkrung ra ahkying aten re. Hpaji ninghkring sara langai gaw hpa baw tsun ai ta? Masha langai mi gaw malu masha n sha ai sha, nhtoi 40 ya asak hkrung lu ai. Hka n lu ai sha, ntsin n lu ai sha, nhtoi 3 ya asak hkrung nga lu ai. N sa n sa ai sha, manit 8 asak hkrung lu ai. Sa tik tik nna, anhte kalang lang hkawm sa shaloi, nsa sa tik tik gaw i, manam hpawm ai lam gai nga shaloi, anhte n ra ai i, ndai manam shagram re shaloi gaw, nsa tik tik ai, manit 8 gaw lu galaw ai. Dai tim, dai hta jan wa yang masha gaw, nsa sa ai lam anhte a salum n-gun hta hkra lu ai. Rai timung da, masha langai gaw myit mada shara n nga yang, manit hkum tsun, sakan mi pyi asak hkrung na lam n nga ai. Tinang hkum tinang sat si ai masha gaw myit mada lam htum mat wa shaloi, kaja nan tatut n si tim pyi grai si mayu ai, ngu ai ga si, kraw kata kaw na madai pru wa ai, ngu ai gaw, myit mada shara n nga yang masha gaw asak hkrung na lam n nga ai, ngu ai lam hpe hpaji ninghkring sara wa tsun da nga ai. Dai majaw, masha asak hkrung lam hta myit mada shara gaw grai ahkyak nga ai. Dai ni anhte a asak hkrung lam hta kamsham ai Hkristan hpung masha ni a matu gaw, anhte a myit mada shara gaw Yesu Hkristu rai nga ai. Roma ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 8, daw kaji 24 hte 25 hta kasa Pawlu gaw Roma hpung masha ni hpe n-gun jaw ai lam hta, myit mada ai hte sha hkye hkrang la hkrum lu ai. Anhte Hkristan ni a jahtum na bandung, anhte a makam, anhte a yaw shada lam, anhte a bandung gaw hpa baw ta? Myit mada shara gaw hpa baw ta? Hkye hkrang la lam rai nga ai. Dai gaw myit mada ai hte sha hkam la lu ai. Mu lu ai arai hpe myit mada ai n rai nga ai. N mu lu ai lam hpe myit mada a yang gaw, anhte shakut sharang ai hte ala nga ai. Kaji 25 hta tsun da nga ai. Myit mada ai ngu ala nga ai. Galoi mung myit kraw lawang hta Karai Kasang hpe myit mada let ala nga ai, ngu ai hta, dai ni anhte a myit mada shara gaw Yesu Hkristu re ngu ai lam hpe n-gun jaw da nga ai. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 11, daw kaji 1 hta, makam masham ngu ai gaw myit mada ai arai ni a lam, myit mu myit hkut nga ai hte, garai n mu yu ai arai ni a lam tau chye tawn lu ai hpe ngu ai rai nga ai. Makam ngu gaw myit mada ai hte myit mu myit hkut ai, Karai Kasang hta kamhpa manoi manat ai, ndai hpe tsun nga ai. Dai majaw, myit mada ai ngu gaw n mu lu ai arai hpe kam ai hte kaja nan myit mada ai, ndai gaw anhte Yesu Hkristu hta myit mada shara rai nga ai. Anhte a myit mada shara Yesu Hkristu hta manoi manat kamhpa let, dai ni na aten hta anhte gaw asak hkrung ra ai. Dai majaw, Yesu Hkristu hpe myit mada shara gaw anhte a Madu Yesu Hkristu re ngu shaloi gaw, Yesu Hkristu hta myit mada lu na matu gaw, Yesu Hkristu hta rawng ai myit nan anhte hta rawng ra nga ga ai. Hpilipi ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2 daw kaji 5 hta, Hkristu Yesu hta e rawng ai myit nan nanhte hta e mung rawng nga myit ga. Hkristu hta rawng ai myit, shagrit shanem ai myit, madat mara chye ai myit, daw jau chye ai myit masa, dai ni anhte kamsham ai nang ngai anhte Hkristan asak hkrung lam hta, hkum dingdek hta rawng ai rai yang, Hkristu a myit nan anhte hta rawng yang, Madu Yesu Hkristu hta anhte a myit mada lam gaw galoi mung lam yit na lam n nga nga ai. Dai majaw, Hkristu hta rawng ai myit rawng lu na matu gaw, Madu Yesu Hkristu hpe mada azi yu ra ai. Masha langai mi hpe shinggyim masha shada da pyi, masha dai hpe mada azi yu jang, shi hpe sha yu nga jang, shi a manawt dingsawt, shi a mawn sumli lam, shi a bu hpun mawn sumli lam hte shi a arawn alai ni, shi a sat wat ni mahkra gaw bung wa tinang hte, dai wa hpe yu na, gara hku kara hpe tawn ai, gara hku tsun shaga ai, gara hku hkrang shala ai ngu ni mahkra gaw, gau ngwi gau ngwi bung mat wa. Dai hte maren sha, dai ni anhte Hkristan ni mung, Yesu Hkristu hpe mada asi yu yang, Hkristu hte bung wa na re ai. Kaga mungkan lam makau grup yin na, anhte hpe gunglau ai lam ni, anhte hpe len la nga lam ni hta anhte gaw mada asi mat ai shaloi gaw, Madu Yesu hte n bung mat ai. Yesu a myit n rawng mat ai shaloi gaw, myit mada shara Yesu Hkristu hta anhte myit mada lam n nga ai shaloi, masha gaw myit htum myit chyum nna, tinang hkum tinang asak n kam hkrung ai, Karai Kasang a hpan da lam hpe n chye na wa lam ni, ga san ni law law byin pru chye nga ai. Dai majaw, Hkristu hpe mada asi yu ra ai, ngu ai hpe, Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 12, daw kaji 1b hta, kap loi la ai yubak hpe kau da nna, makam masham a npawt nhpang hte jahkum shatsup ya ai wa Yesu hpe asi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang rai gat shadu wa ga. Yesu Hkristu hpe mada asi yu let, anhte gat na matu san da ai lam hpe shakut sharang let, gat shadu wa ga. Kalang lang n kam gat mat na zawn, yaw shada lam bandung anhte shawng lam myit mada shara htum mat ai zawn, byin hkrum hkra chye ai. Mungkan ga ntsa asak hkrung ai shaloi gaw, galoi mung pyaw ai ahkying aten hkrai n rai nga ai. Rai timung, kaning re ai ahkying aten hta rai timung, Madu Yesu hpe sha mada asi yu nna, anhte gat na matu bandung rai nga, anhte a myit mada shara Yesu Hkristu hte rau rai na, anhte gaw shakut sharang let gat shadu wa ga, ngu na, kasa Pawlu gaw Hpilipi hpung masha ni hpe ndai gaw tsun ai zawn, Hebre laika kaw mung ndai lam hpe matut nna n-gun jaw da lam hpe mu lu ai hku re. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, dai ni anhte Hkristan ni gaw, mungkan a myit marin ai lam, mungkan a pyaw hpa lam, ru yak tsin-yam, jam jau jam hkau lam ni, dai ni anhte hkrum kadup chye ai si hkrung si htan, n hpru n mai lam ni, Satan a gunglau lam ni mahkra hpe awng dang ai ni, tai ra nga ga ai. Dai re majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni e, anhte a asak hkrung lam hta ngwipyaw simsa lam, hkye hkrang la ai lam, myit mada shara hpe jaw ya lu ai gaw, Madu Yesu Hkristu sha re. Dai ni na ahkying ten hta anhte a asak hkrung lam hta myit mada shara n nga mat na zawn, anhte a myit hta kaja nan hkam sha lam ni gaw, law law byin hkrum hkra nga ahkying ten re. Magam bungli ni hpe galaw sa ahkying ten hta, anhte a bandung ni hpe, anhte a yaw shada lam masing ni hpe tatut hkrang shapraw wa ten hta, makam masham lam hta, makam kri dung hkra, anhte hkawm sa lam ni mahkra hta kalang lang gaw, anhte galaw sut lu nga mu nga mai lam, magam bungli ni, hpaji tam ai ni, hpaji hpaga ga lam ni hta mung, kalang lang anhte myit mada shara htum mat ai zawn hkam sha ahkying ten nga na re. Rai timung, tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte kamsham nga ai, anhte hpe galoi mung hkye hkrang la lam jaw lu ai Madu Yesu Hkristu gaw anhte a myit mada shara rai nga ai. Myit mada shara hpe jaw ya lu ai Yesu Hkristu hte rau, anhte a shawng lam asak hkrung lam, anhte a myit ai lam ni mahkra hta awng dang ai asak hkrung lam hta hkawm sa lu hkra, matut nna asak hkrung hkawm sa wa ga. Karai Kasang hta grau grau ai makam hta ngang grin ai ni, hpung masha kaji kaba langai hte langai byin tai hkra, matut nna hkawm sa wa ga, ngu na, Yesu Hkristu sha anhte a myit mada shara ngu ai ga baw hte lakap nna, n-gun jaw let hpungdim da ai hku re. Yawng a ntsa hta Karai Kasang shaman ya u ga, chyeju kaba sai.